Hello guys, and for today's video, it aton mga content guys, pirmi na la iton mga pataraw-an. So yana liwat guys, it aton content liwat, pag-welding. Kay all around man kita guys, mapasimento man, mapa-tiles, or welding, kaya naton iton guys. So an mga karuyag magpakontrata dida, chat la ha akon guys, kay kakadtuon ko kamo para matrabaho naton iton na iyo ipaayad ha aton. Shoutout ngay-an guys, an akon mga igkasi ko mga welder. Amo ini guys it amon buhay. Kinahanglan guys, magpupurong gud talaga kami guys hin bado or magtatabon kami it amon face para diri masira it amon beauty ngan it amon kagwapo. Kay diri gad la rumamay guys pagdaradara it aton mga nawong. So tatabunan ta ini guys para diri masira it spark it welding. Magsusul-ot liwat kita guys it aton pan-Sydo Blue. So kailangan naka-shades gud kita guys para it aton mata diri matamaan hin spark. So kon magpapaayad kamo guys hin hagdanan, sugad gud talaga ini guys it iyo ginamit. Ini nga angle bar nga 3/16 by 1/2. Kay madig-on ini guys kay madakmol. Kay sa tubular guys, manipis la, 0.5 la, diri maupay. Madali la ito madumog kon waray atop guys. Pwede rin naman guys, gumamit tayo ng tubular, pero lagyan natin ng atop yan para hindi mapasok ng tubig. Kasi guys, mahirap talaga pag mapasok ng tubig yan. Talagang madudumog yan. Bali, sugad la ini guys kataas. Kay maglubutang la ako guys hin landing para nga pahigbaw. So diri checkered plate an akon gingamit guys, flat bar la para makaminos-minos kita guys it gastos. Kay syempre guys, kita nga mga trabahante, mabulig kita guys it aton agaron. So kon hain mamuruminos, adto kita. Amo it aton susundon guys para baga makamuruminos guys it gastos. So kon gumamit kita hin checkered plate, mahal. So ini na la guys nga flat bar. Kay maupay ini guys, labis na kon nakasaya, mahangin-hangin. An location ngani guys nga akon ginhimuan guys, didi may Rizal Park. Mabutang ngani hira guys didi hin painuman ha igbaw. Bali, it ira kuan iton guys, may kaunan gihapon ito didi ha igbaw. Amo ini guys it hagdanan para ngadto. Ada kay kon mahuman ini guys, ma-post liwat ako guys hin video para pag-opening. Ada kay masayaw la kita didto ha igbaw guys, nga naka-duster la para okay kaayo guys it aton baga performance. O, di ba? So, paano guys, kon baga naruyag kamo nga baga waray niyo mahanap nga welder, just text me and call me para kadtuon ko kamo ha iyo balay para ma-budget naton iton kon ano it iyo ipaayad. So, tips la ngay-an guys para hadton mga diri pa maaram magkuan hin hagdan. So, kailangan guys, masunod gihap kita guys an kadaan. May-ada sinisiring guys nga oro, plata, mata. It karuyag hiton guys, gabay ka na la mapakadto ha oro ngan ha plata, ayaw la ngadto ha mata guys. Kay iton mata guys, kuan iton, padis. So, kailangan it imo hagdan, diri padis. Kailangan may butal. Ada kay tubtob lang dito guys an aton video. Thank you for watching and please like and share kon nagustuhan nimo an akon video. Thank you.